Nos a haya bishita di e alcalde di Roatán, Honduras, señor Rob McNabb, y su delegacion. Nan tabata na Aruba pa por a mira e incinerator cu nos tin akinan, pasobra nan tambe tin problemanan similar pa loke ta desperdicio. E incinerator ta un solucion pa un pais cu chikito, bo por bisa manera Aruba, manera Roatán tambe, pa un parti di desperdicio cu nos tin y nan kier a mira con e ta funciona akinan. Mi a ricibi e alcalde y su delegacion, nos tabata tin un reunion hopi ameno, nos a enormemente hopi elogio. No solamente nan a elogia nos forma con nos ta atende cu desperdicio, cu e incinerator, pero principalmente tambe con nos ta desaroya Aruba, nan por a mira rond Aruba con nos ta haci nos cosnan. Roatán tambe e ta un isla cu ta pertenece na Honduras y e ta depende, ya, bo por bisa principalmente di turismo. Mas tanto si turismo crucero cu e turismo stay over, nos ta net omgekeerd, pero toch turismo. Y a base di esey nos a intercambia di hopi ideanan. Tin ongeveer 100.000 persona ta biba na Roatán, mescos mas o menos cu akinan, tambe ta algo similar. Y nos a palabra cu nos ta keda den contacto, pa asina nos sigui intercambia di ideanan, cosnan cu pa nan por traha, cu na, seca nan ta traha bon, nos por mira si e ta traha akinan tambe, cosnan cu seca nos ta traha bon, nan por mira tambe. E tabata un bon reunion, nos a haya e comentarionan sumamente positivo di e alcalde, pero tambe esnan cu ta traha den e aspectonan di desperdicio na Roatán. Tambe nan a bin cu un delegacion cu ta representa e tipo di free zone, cu tambe keda hopi impacta cu Aruba. E tabata un tremendo reunion y esaki ta cosnan cu ta duna bo hopi mas alegria, pero principalmente orguyo di ta un Arubiano.